ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯇꯣꯞꯁꯤꯟꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯂꯊꯣꯟ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯣꯜ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯩꯔꯤ ꯈꯞ ꯈꯞ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯂꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯌꯥꯅꯗꯅ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯁꯨ ꯏꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯔꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯏꯄꯣꯟ ꯄꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛꯅ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ 5ꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨꯊꯈꯤ ꯆꯍꯤ 8ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯣꯟꯅꯣꯛꯅ ꯑꯔꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯩ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯂꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯍꯥꯔꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯎꯅꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁ ꯃꯄꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯁꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯅꯝ ꯑꯍꯥ ꯆꯨꯁꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯣ ꯃꯥꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯧꯁꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯃ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯒ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯗꯁꯨ ꯄꯨꯡꯅꯣꯛꯇ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯅ ꯆꯅꯨ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨꯋꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯧꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯄꯨꯡꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨꯋꯣ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯅꯨꯅ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯨꯏ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯔꯨ ꯃꯥꯔꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯥꯍꯩꯁꯨ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯤ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯨ ꯀꯞꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯐꯨꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯝꯕ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯣ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯣ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯧ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯨꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ
ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯁꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯗꯤ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯄꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯈꯣꯃꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯐꯤꯡꯅ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯗꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯄꯥ? ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔꯈꯛ ꯌꯣꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯊꯦꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯑꯐꯪꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯩꯊꯕꯗꯣꯝꯗ ꯊꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯊꯥꯡ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯤ. ꯑꯌꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯅ ꯚꯔꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤ. ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯕꯒ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ. ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ. ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯒꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯁꯥꯡꯊꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯂꯧꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯂꯔꯁꯤ. ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯍꯔꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯂꯥꯞꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯏ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ 13 ꯁꯨꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯄꯥ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯉꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯕꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯑꯃꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯔꯤ ꯆꯅꯨꯗꯨ. ꯃꯝꯁꯨꯠ ꯇꯧꯔꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯎꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯧꯔꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯅꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛꯅꯤꯡꯅ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯛꯂꯤ. ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯅꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎꯗꯅ. ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯒꯅꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯁꯛꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯪꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯁꯣꯡ ꯁꯗꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ. ꯆꯩꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯞ ꯆꯞꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯃꯤꯇꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯛꯂꯤꯅ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯦꯡ ꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ. ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯦꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ.
Say asuk yamna makoina sardagi tadorpa numitudagi ngasi phawbada sanu asi yum sidgi mapal tho ko yakiri kairoi lai kaigi mamanaba mamanabi amataga loina whaibasu yakiri mama ampani asinadi masa sibu kariba thoklagadaba haidana soihingam khidaba kayamusu yengsenbiri hause phawba adubu khomai khallu raga mak wakhal asi nungai fam khangde khomai gi mabukningda karigumba arot wafam amadi adumak lairibani maki loina bida phawwa ngasi phawwa khanganriba khomai do sak sari hairaga thabak thokri mama thabasu imagi bema imane ashomda nani hoidagine hawai thara khara lairukige horel numidangine ensangdo ngalinge matam masidagi hanghauragi ima kayam kuirakadoino koiroi ngahaktani mama adu sungi hak lairabade macha si thadokpa yaroi khandana mahak hojik saksa tokpada ngai numidangi ensang hangluni haigna chatkhimen ngasagi phamam maduda mahak phamli haiga mamit adu sangtoklaga karigumba ama yekli iri ashumna numidangi matam oisilakwi numidangi matam asida masasi irenjana kaduda tumhalamli hairega mama ampa animak phamung maduda longni hiplaga wari kharo sanajarami khomaina nipi dauna yadri basiu aigi thabak subamdo ngasidi mi ani sikri kari haibani pa iphambadagi hogale maki mapuroi bada mandi mi sire haiba mi ani siri kamdawna siri bano sumdaw banida makoy ani magto uja uriel nanduna sibani asingdagi yalaga porakpa uja uriel to lon khatlaga thambada makoyna mathak tangba udu lawthuknaba hotnaringaida makoygi masada nallaga pungpak pak ledo makhwangi sarukti amata lawkhatpa yadana sibani haduna thabak asi matam kharadi lepatari nipa adudi kamdawgani numit nini humnigi singsara phawbudi lairi paisa nungsaga khara lawrakpra ibe masigisu handakti anauma fees thoningido amukta ngaiko paisagi waga karamna palloganigi ngasaidi amuk toiba lanjaw ma thokre thabak mafamda aidi imaya si khumdro masi maromda laithuklaga lairabani sargi mi yaurung badra haidana ashomdagi sewawi reporter haibra makoi kharasu ngasai lakhibani adudi nipa khoi hausik phawba sarda ka khatpa yadri ne ko yadri adu bukari upai lai mafam asida sumak len batabani ashumna matai manau animaksi wari sanari ngaida masanu pi kadagi khi no na kadugi akoi bla tung haina semagi makhola makakari mama do mihul thal sudri ngai kuni pi samuranu ko maki thokpa dumak leisera sanu numidang di yari ba makai maki manakta sangu kari daura bagini pa mahak su ai khoi gi isani kari gi kiri banu ni pa na tabagumna ki banati nangna kari ko makhangda wafum khare lai kari aina khangda ba haiba nangna khangda ba kari wano adudi hayudana nangna aigi famna lotuna thamliba kari wabu lairibagi nipi wafamasi aibum nangonda kari haina haisigi khalaklibasi khoirabani sahi tare asi lotuna thamaklibani aisu matang di sari aseng madu khanganinglabani nangonda hairo kaidawrabagi nipa nangna karigino madu hainingdribadi aina ngasi phawba ipuroibani khana nangi thogal tawriba aduga nangna aigi phamdigi arot kaya thamlangliba ngai khoni pi wakhallang paisa thino nasanu pi kadagi tarakliba sibo thongadom da kana thinma makhola ma yawrakliba sina kamdawribano matam asuk koirabasi asumra thinmadi yawrakhidabani matai manau animakto masada aki pakhat amaga loinana masanu pine lairiba kadom de yegli dam haidana thong adu samil phawdokna thilakpugum tawri maki loina bi separa kum thagri aduga makhoi thongi padara do singsali law nipi hai ngasi din ngonda hairagi nang ngonda lana di khangana
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ. ꯀꯔꯤ? ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ. ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯤꯡꯖꯦꯜ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯣ. ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯄꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯆꯥꯁꯤ 이마하기 더와인을 나무락보니 그리 하이바니빠 아목대 답타고니비 아이게 라이키드비 이마하도 막 픽링이 마담다 농아이와 마스 아마타 강력히리 하이드나 아이나 픽링아이디기 마항아 따뜨나 나코이는 농아이는 ngasi layakliba sigumna tumba saba fangliba sigumna 아이디 fanglakpa layrakpa nati nakoigumna amuk hanjanna angang oiba yarabadi angang oibagi punsido aishu nungaina layba phangjarangmani haidana aingundasu tattuna saiki aina nupi thijingi mamangda yamna tattuna saiki madudagi aina nahapu maralu hongduna lauraba matungdagidi nongmata madugi wahaidu saikidi asi khaktanatana imaga aigasi khajik khawtak sanana amaga kauna ngangaba tawkhidi maramdi imara tawriba sinpham adu aina sungya yadi adu mahangna adumak tawi makhoi masel manaba hattaba laitin sanaba amaibi kaya punchilaga yum maduda makhoigi lai khundinamap simangaina toina na hawai tawkhimani wariya siyamna sangki gedori ai samselagi ai khoi imagi thawai mirelna nangi na sani pia sida sangna mahak amuk taibang masida puklarabani madudi nang karamna khanglibani pa khanghi imana laikhidraba soratki numit aduda imaga yamna luna tinajaramba mahaga loina jaramba amaiba tema lakhi mang aingonda lona hairambani namasi amuk hansilakna nangina sana su ahanba oina phangjabadu oirakadori madubuna khoina luna sana tawgadabani sumna tatna haiki nasa hangtakta sarga yauna nungaiba natragana norok tana awaba nangani haidnusu aingonda tatna hairamki wafam asing asi phawa aina nangina famdagi thaiduna lotuna lakhibani kari haibani pa thabadi khallu raga ashumak masadu hena na kibe henkalaklam mak masanu pi asigi manakta sangada phawa haingoi sangma ngamluidawagi phibam amada lai maramdi mahakina maniambo khomaigina mamado mahakna lohongakpadagi numit mangani phawbadang laimina khibaduda ashuki matik akiba kaya mahakna thengakibani maramaduna mahak ayamna khibani mamaduna sikhibadagi mahak yamna nungaireda wai sangeda haidana mapungninda su khanjaraga lakhibani mahaki maniambo asina masanu pi oina phangjaraga piklengegi nungaibado madu phangjana ngasi phawba lairaklibani khalubada akiba mapuklari asumna numisi hausenkri nongalakli ngasidi khomaido thabaksu satrabanina makoina lairiba inkhola sigi maningda phaidong khara lairibado tauge haidana yopak ama pairaga sankri ngasidi ningkok thabadasu masan pi ki kada sangba ngamdri adumak mayai kada lepri hairaga natragana sakhumdagi masan pi bu kokthokli maki kada da sangba kiradana khomayilsu yorpakana tawringe matamda maki wakholda gaigum amuk khangning singa am aidi kawine ngasisi lamta thangjigi ahanba numini nihak lairabadi saroi khangbugi kari no pochang chajang thiludrabadi yaroi tori hoida masi phaido masi tawlo sele hairaga thiluba haibuduni aina oina ashuna mahaksu tawgada mathawodo adumak tawram nubu miyoibagi mapok haibasidi akaubaga loinaduna lai haibadan numisigi yasangpa numidangi matam oirakli makhoidi amata lamta thangsigi thilugadaba laida khatlugadaba potsai karimatasu pikidri karimatasu hakidri numidang wairamgi matamasi khaktada tembadu ningsinglakli
Tabasu masanupi aduga ngananaba hotnari makhaida ngasai makai ningsingdabani. Nipi, masi lamta thangjigi thilludredana aidi kaubu kauwini. Nipa, yarese akau parisa labadi. Amuksu thinda haibaduni. Mathangi thangside hek thillaga phasina khoiram thokpa haibaduni. Phari nupi, ado nangi nafamda kariguma makhak haigidaba amadi leiri. Sak ase loisiloro horen tumlamdaido oina hairagi. Asumna namidangi sak adusu toklaba matungda matai manau animakto famung aduda hipna ngarangidagumna wari sai. Nipi, nangi nafamda ai kariguma wari amtanga ligi. Nipi, ai na ngasi nangi nafamda haigaduri wasi nang wakal tare tara thomnadi khaluko. Kariwano nipa, haigedabadu hayu. Nasanupi asi asumna sum leirabadi kamdawni. Haina sum wakal asi khalibani na handagi. Makisi doktor na layang laga pagadaba anaba madi oiroi pikningaidagi sumuk leiraglibasi. Aduga aki ba mung mataw kaya asu kasidigi taribasi. Mahak nataba kanagumba amani kalaiminabagi mawungda. Laitin amuktang kurum tokle hairaga yengmana pharoidra. Ai amaiba amatang khullasidigi natragasu thangnaba khuldagi oirabasu natragana sarda kare hairaga imaga tinaramba mama temadu madumda setlaga hanglugana phagadar khalibanini. Sumna matai manaudu hainaringaida thabana hairab yengthukbubada makhoi thungsin panduda masanupidu mami irau lau makai masangi ipha pharadana lepaga mayadu khigatlaga lepaga lerami. Ima hayana thaba khangpre khangi khomaydusu khangna khari torabage hayana yengtorakpada mahaksu amuk khangni. Thabadi phamung aduda tasilaga leikhri masa oirabasu ngarambigi mahak yamne hena kikhrabani. Khomai tapna kumthari masanupigi manakta sangsilai. Ipagi bema kari torabage nangbo namidang thangsilaklabasida tumba yadabra. Baba, ai tumba nungaiti. Ngasidi imaga tumgi haidana imabu kauba laibani. Nipi, nang mangak hairi maki loina bisina tumba kisay haidana ngasidi masanupi sanusi kolai kondaga karakhazik naukharapugum taubasida mapa asidi minungsi poklibani. Ipagi bema solo namasu thasilak lagi namagi hek dominaro ko domina muk thokri magi kaada sankri. Nipi angang sinangasi haraw hairaglibasi nang dominaro ko kaido bagini. Mapa ay ngamoy ayung tilgi matamda faw mahaki kahasila ay siyang bukisay aduga hausik dominaro hairibasibo. Era nipi Parabasu patrabasu nangi nabuktoki na sani niya. Ay ko'y isani niya masya. Ay ko'y nagkihanggoy na loy na rabadi ngang si matway nung ay kiroy niya. Kanana po mahak nung sinaloy na kanya ay ko'y na loy na rabadi. Salo dominaruro salo. Nipa ay ngamloy hay ba ni nang gihag dominaruro salo. Ihe ngang sila'y sabi masya para ba nini. Mapa ay kakaram na dominagadoy ba na. Salo mama nanga dominaro selo ni nangbo apa ay ngamloy hay bani ni pinangay saura kadori ay mihul arangbi karaglagani tumuro selo kina mahak changling drabani mapuroy ba na hay baduda makisang bataram domina masado tagtamna puroy ba kasang minarag mapuroy ba duna tongsin pando dele hay raga ibiyama se namase pajana dominaro ko ado ahing thieng laba kandane kasida tuk sien ba thong da kawrak padung asidi tawranu ko khumdi ahe larten thomoi si kitang lekhat pa yadrane imamam libasibo prabab sang selaga mapadu na lekhali baba adum mamhallo ngan bado hainade namase amamba hainada banini man amamba hainada ba nang na angan ba hainada ba tari alo khara khazik tingalalo Baba, ay na hainadra hayramaktada. Ihe, ho pare. Ado ipagi bema,
Namanapa aikoigidi nahakse numit hana yengbagi mengjaribani. Nangna karigumbada namanapa aikoinibu khoi khalen khataganuko. Aikoigini adin hanne yengthurakpada nahaknatana kanasu leite. Madu hairubadagi masanupi yadu wakhal pukning nungsibagum tawrai. Hoi baba babaga imagana nungairoi ai karisu tawsaroi. Adumak ngasi phawba yumdagi mapau thoksadribasini. Aina piklingaida baba imaga mai khuhanduna yum phawba thaduk halaga lakhankhibado ai ngasi phawba kaudri baba. Masagi wahaidu tarubada khomaidi ingangakri nan makhaidi wa lan phawba kaya ngangdabani masanupi se ngasi wakhal taraba mugu ngangakpaduda. Mama thabana imagi bema karegi napi taribano lao imaga tumasi lao. Imana ne isadagi hena nungsiba laiba natti. Adugi wakhal khaluragana nangidamak namaga napaga aikoi lairibasidi ima haidana mamada kolaga kapli. Mapa sungi mapi tathukuri tunjin pan dilekna. Nakoi to minaroko aisu patharuraki. Asumna mama masado nungaina to minarami kadida khomayadu ti pongkhai muki sangdi tumdana kasidagi kari tawrakpa hayu maksunga irega leiramani kari su seknuk lawrakta batuda maksu tum thakri. Ahing yaisab tum lamadagi sanu phukhagali. Mama adu mamin iraw lawthung yegli. Mama adu so adu nungaina tumni masano pi asida kari su akiba singnaba laitana. Niyak munna masileng di yengamli hairega makukadu goro kholaga. Maki lairik ipam pam aduda jangsilakli. Aduga sena seba ngamu phakli hairega karigumba goro khotani yegli. Matamdi ma hausin kibana nongalamdagi pungsa adu yoksilakli. Nongalamdagi matamasida ngantana yahauba thaba adu mumisingakpada masana piyadana lairik ipam aduda pamli hairega adumak yeglaga lairamli baduda prabha hogalai. Ibema kari tawribano nahakpul ahinga tumdrabara kumdi adumak yeglaga lairi. Ho imagi bema isadi onthokna lairik awraiba thawa yawkheda ko. Ima thaba inkhang loiselore hairega isagi sanaba kari no semlaki thokri kari sungangdi adumak yeglaga lehori. Mapa sungantana hawgatlaga masanupi gi ngarang ngang thorkiba wahiduna mapukning nungaisena mama ngasidi laiba laitaba tu aigi anmakhai sijarakliba aina khulakpa khudop asi masi kaithoknori hairega isanupi ase ahauba ensang ama pijagadoribani. Kari haibani pa khudoptubu kaithokpa haiba hoine thabak sufamdagi khulakpa mahajonugi khudopudi oiramgani haidana khal masaktu nungsidadana budi aina pikhidretana. Masi sanagi khudopni kaithoknorabadi seng saksu wanaba yagani nasanupi asigisu ahauba nga lairaga chaminaraga loiredana. Hoi mapa kari no khara yenga o ano pensu sadabaga kuire. Lairamuko masanapi kara sangli hairega ipagi bema masigi pawa nga jaw lairuge isapuk pena sagadabani ko. Hairap mapadi yengai adugo nok fetaw masagi momo minok aduna amukena haraukre lairamu namaga phachena lairamu ko hayan ma kaithil tamna thokirami. Asum tawna ayok asima nga saubu malairakli hairaga haraw saminarami sanagi khudop adu kaithoklaga. Matamdi lepa laitana hausinki numit asigi amu yasanglako matam haibadu oireklami. Masanupi mafamda kiramba thaba adusu masagi wahayamana pungkaw masini mamampa oibagi magul haibadu aduna ngasisu masanapiga tuminagadabagi sem saram. Asomdana kamdori khomaina kaithokiba khudop adu madugi khudop saribani paaduna khudop mapu adu singnabadagi khomaina thabak suriba mahajon aduda makna hanglai. Mahajon asiga sana sariba sana kaithokaisin tawribani pa sigadi yamna luna tinaba marum amasu oiram. Numidang sida laglaga Tona itaw tona nahak na hairiba sibo masibo khomaina kaithorapani haiba mani itaw khomaina ngasai kaithorapani aishu walan ngangada maki pipam tokpa tare chanjari pikibani. Mabuksel kayada singribana makshu haurini nahandasu aigi arol atum khangkiba tari haidana miyoi ani uza urela si intaraga
ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯔꯦꯠ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎꯇꯣꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎꯇꯣꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕꯅꯤ ꯁꯍꯔꯃꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 2ꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯑꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯊꯝꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯡꯖꯟꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯐꯛ ꯐꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ 8ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯊꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 3,000 ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ 3,000 ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯟꯁꯤꯜꯍꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯟꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯗꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯍꯟꯇꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯁꯦ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯪꯒ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ 8ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏꯒꯤ ꯂꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯧꯇꯣꯡ ꯈꯞꯇꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯒꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯌꯧꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯇꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯇꯥꯟꯐꯝꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯩꯅꯥꯎ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯒꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯁꯦꯅꯧ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯁꯦꯅꯧ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯖꯔꯝꯗꯦ ꯊꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯈꯛ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯇꯌꯥꯡꯇ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯤꯃꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10 ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯎꯇꯨꯞ ꯋꯥꯇꯨꯞ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤꯗ ꯕꯣꯞ ꯕꯣꯞ ꯊꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯒꯤꯠ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10 ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯇꯨꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯖꯟꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯏ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯜꯗ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯅꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯖꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠ ꯊꯀꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒꯗꯣ ꯁꯪꯇꯣꯛꯇꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏꯗ ꯂꯩꯇ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯉꯩ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯊꯔꯝꯂꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯏ ꯈꯦꯡ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯝꯅ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯋꯥꯈꯣꯜ ꯃꯤꯅꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯨ ꯊꯛꯄꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯃꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ 2-3 ꯈꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯝꯂꯣꯡ 3 ꯐꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯄꯝꯂꯒ ꯋꯥꯟꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯄꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀ ꯂꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯠ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯔꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯥꯈꯠꯇꯅ ꯐꯨꯊꯔꯝꯕꯒꯤ
uri masanu pining thi jarabi wakal khara tarak le nung si jari hayan lai jari bisanu waduna matakta mangak samaga thawri thoraga hekta phara hairaga lairi badu nungsina silakpa saumaduna sanugi masam akhoi badu mayam sangna sanugi pibam sadrabadi hedu lokthara ngasigi numit asida sanugi mathau mangam su miyam hawu tawduna tawbiram adu makhoi khulla sidadi karamna asumadu puthoklugan aduga amaromdana khomaya sina thana taklugu su yabanati makhoi sumirot ama oidina lairlibanina thana hek takluwada lehoriba mama ampa animak awafna taragani mi halaga loli haibadu khallagani khalgana thana su taklamdi khoni khonja singaduna su karibu tawrugani karibu hayugani phungangda leiba oibanina mai nungaite hainaraga lairi kari upai lei magi nupi adasu makok asokpaduga wakhaldi tare hayupu phamungadu hippaga lei yum masidasu asiba lekpa lakpagi nipa masa ani homsu mangolat tumliban kapsa banatana khomai upai lei te thongjin pandu da ngaraga kapni magi nupi ni hiplibadu yeng kari na tawpudri basibo ha urok mangsulam tungsu tiena hayuru thoklidako Igisano piyasibo. Asumne. Oh. Panana po oy kadoriba. Musige lang lalangsin. Madumatangdi. Ay pamda kangan biyo po. Ay pamda kangan biyo. Hey kuyum lai. Ay pamda kangan biyo hey sorry ba mo. Haydan mapungga suning jari. Asumne. Hay baga maak sumasado warakan. Adum ngatharagay. Uirum taw takraboy. Mangola tu nipa masa singado ngayak ti ama namaga jwar sanadana makhoi taruk atu leklibani ai khoi su thengi tumna ba tawrasidna yamna su langma nungai ti asi phamni tumna ba tawrasi makhoi su tumna ri hairaga laten thamoi nakal da thali bado maingala da khasik lai thakri tum thana ba hek hobagani imma somdagi ana sanui ka oiramba sudagi tuk haina sinbagi makhola makak ta ba horabi makhoi singado mamit mana khangsing konjela si imang dagira tamnari ba kai thura hayan adu imang dagita basida khomai bo hawdok na ba kawra khomai bo hanjin hawdok la basu tarak ta baduda ai yang kana kawrano asi ba yawri bani nuaiti haying nungala gane ai khoi su nungi ni kagli amaga yumda haladawni asi pham hai jeli khara su tamna ba ta bani ado mapali pal thok la basu ai khoi hangnar ka thoksi ko haidana lainari ashamna sum hausin khibanina shorat ki numin adu fauba nipa masa singno makhoi yuma sideleklam shora suloi kai shora loi ki bagi hek nongan batani thaba du sumasi ungna masanu pi ka da muk sang anu pina lairamba masanu pina lai ekamba mafama da mangjabana tana kari di upai lai adu ngasi fauba masanu pina he yeklam liwa lai singa do nongo da fauba yengbi di mama ampa oi mama khoina karibu iribano haina kalu dabana rakhangde midang ni matam yoksilak pasida mapa ko maisu wakhal nungai mantrathana ida khara thaklaga sangai mama hainga sidi sase ingsu nungai ti wakhal su pubangam dabadagi hidak su khara paisilore saka saningre nakaksaro aidi potharuragi nipa nang na saharoi da ba oi ba taharabati ai su saharoi gi pothamina rosi launo potharosi matai manawani makto sangle hairega pothakri aing sabuki matam komai su krok na khong na tum kibana mahak su nisaga halaban adamak tumli matam sida khangaudan masanu pi ka sidagi makhola makaktai hanwai masanu pina lairamba adugumna makhol kayani tarakli basi amuk na masanu pi ka gi thong pali badu de yai bagi makholam sutai thaba adu mami singli daga sadana tum kibanina yamna phajana tum thabadu yadana singli mapa tari ba khonjela sibu karino mapa tadre ni masu mapa ayan masanum laga hutuli tamna hawgalak li komaisu kari haibna mama nasano pi ka de kinatro tari basibo
ꯑꯩ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯇꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이반이 아무것도 토기 용시로 아마 하우시가 오이는 것이 아니다 가리수 해나 칼름 아빠 아무것도 토시라고 하이바니 마마 가리고 이행우가 도리바나 마타마시다 강하오드나 마코이기 수망아 수험되기 니 삐야마나 땡타노이나 깝쁘기 마코알라마 각 따나 따바 호라기 아빠 마바 아무것도 토기 용시로 나사는 비가 시대 이행 들어보시오 Masih ni PC, ay na tayo nabayaro ito rin. Nang kukto okay yung usap. Masih siya lamtatang siya nini. Nang kamri ba karigil. Lamtatang siya oy rabasyo, karisyo tao rin hay ba ni. Ay sasi yan ng manalangtak na rin hay ba. Mama, nang bo, laitin nga maram ka karisyo kandra ba ni. Iba nang hay ba siniko, lao, tuwa yung sila. Yaman da ba dagi, magway ni mamam tong duhang tong nagatorak. Mamagalayram. Kadaiduno ni, kausigi makodo bo. Mama, kanasulaiti, lausang silo. Hairap yang maga, makong nama, imong madom na tangsin kri. Matamasida, makiloy na bitabana. Ngay ko ni pa, asida ka na malayri. Mamay falay tori, lartin tumoy dumayri kalay kalaga, manggola doon sumaglipi. Kadaiduno ni, iyang umapa. Ay ko 강엔 pamapasina liblibasibo kanano munni larten thawmaidu sumlay kalakpan mangalad su karapang na boy mayek seng uthorak lawsikti masano bisanugi sakom saung sada samana ba komay na uki ba makoy lamnong umpang ba ay mang pamidugi matakta thawri thuraga asibo ni yalaga layki ba sakpamaduga samana mga kisamduda su thawri thuri 타우리여는 서로 싱. 마마, 아시부, 나샤누피나 타브라니. 오르글리, 타바기 미타슈, 마샤누피기 양 하이라바 피바마도. 아이는 우리 시보 낭시 우바라. 그다이드노 마파. 오르글리, 마샤누피기. 닝암드라바 피밤 부르바 시작함. 망각 삼브라 타우리 투나, 타우리 마카가도마가. 마콜라니요 띵톡라가, 망각 바이탁 떠오나. Makoy ni imay kay itam na makut kalibato lao ay bagi matagom mado ubada kudakta taba dilek kay bom tutakri amuk ka suyingri adubu handakti karishu layramdi maki loy na bito tangsilaga pusalagri mang thongado poron hek thabaga masang pi ka shomdagi amuk makola makagtaraklami miya malaybagumna masang pi ni hek maki laye pampama maduda pamlaga yak bagi mamiyama Matiki kangudan, mahaki loy na bidugo, mahaki kari hipalam ni hairaga, masanupi kara perpapsang ilartin thong ito pairaga. Masanupi ni hihik yekpa, layik liba siyedo pagtuga galayam, managa duda, kalama masulayam. Haying di mahaki kasi, pasina singtok tabayaro, perpaptuklay. Hek tolak pagani, masanupi kagi thong ito matanta, manungodom ni gam laon lonsan kiba. Kumay kampre kang. Mahal na sulonsin na natin. Adobo hani yang hamdi. Sorsang untuk lihaya ka. Maki kadam na sanglaga. Maki loy na biduga. Puthan ba tawram. Dubutum tawayati. Karino tawram iba sibo. Mai ba naga hayram libato. Sapsa na toka duribra. Matay manaw sinurok taga duribra. Ayun. Wakaw kayani kaliba. Matangin nungan ba ayuktani. Komay na mamising magpada, makiloy na bito tilay ramdri. Yam na bakat na pughawal aga sintori. Makiloy na bito, sumango doon nurapay na, way tayo regalay ram. Nipi. Hawalak labra, haipet kaudin biro uyadro. As, hawalak basida nurahan na ura ba? Kaisyo kay di nipi, ay tabagsit kadabalay ti. Nang muna sado karisyo tawdra brani. Hausik ti karisyo tawdri. Ado mapa, laitin pasana yang tokpa amadi sangi. Ngarang gido, ay tubusong ida ning sing luraga. Asway sida ni ngarang lipam ba do? Parese.
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯀꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯦꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯦꯅꯥ ꯆꯦꯕꯥꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯩꯅꯥꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯅꯥ ꯆꯦꯕꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯏ ꯏꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯇꯨ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯦꯅꯥ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯔꯤ ꯎꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯃꯒꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯃꯩꯔꯥ ꯐꯨꯔꯕꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯦꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯇꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯅ ꯇꯥꯛꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯛꯇꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯍꯧꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯈꯨꯝꯂꯒꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯇꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯁꯪꯉꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯃꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯤ ꯇꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯈꯨꯠꯀꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯪꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯕꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯒ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯣꯁꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯦꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯅꯤꯠ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯁꯤꯃ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
ngashidi mamut chengna namana aigi ifamda sinarama kayadasu hairagi wari simbula sena khogina famdi lidrabadi ai siba ngamloi dawri haidana tatna khallaga leiramdibani haibiro mama ibongo taro nangi nama lembi araibani pinati ma wakhal pukning yamna setpi yamna sarai kanbi nipi amasu oiki ai koi tina loina riba mai masing haiba posiem nungsiem haiba lai tongbadi nattaba atamba amaiba singi marak maana khwaidagi haithoi singthoiban maana pamki magi sinphamado nangna adum tamja hoduna nangna oisa hoba adu nahakna yadi haidna maana penana tattana ai khoida li nuga mahangna pikningai da su nungai ba ma set amata fawa phalakti wana menman taduna lelaki haidna hai nahakumna angang oina leisaram labati ma yamna nungai gani haidna su hai adu imu nahakna luhongi numit aduta nahaki loina bisida namana kallaba pochema makhak changyeng oina thakibani pochema dugi changyeng aduna maru holle hairaga nawam mitam laktuna maki langolang dai wonduna maki thawai sangduna taibang asida phawrkibani namana nangi punsida achawa changyeng ama oina tharamkibani ngamlagana nahakna muklibado nahakna ngamserga mamai summa ngamlagana nongmodola tia pakna wang nungai bi marang kaini yoidong khaptung oikiba ngamdragana noroki komda taba haina madumgi sanging do hausik tengba laduna natai nang noroki komda tana waba du kum wana ba mapala naptuna lairi taga da bagi kari haiba mama mani asingmani amata ngai da masi lambi ama khakti dai lambi asina khoina pangthok da batarabadi nasano pigi thawai mirela duna na khoi ani basu sungshoi soidina lanbi ragani na khoi gi na tung koin induna na khoi gi sama haksang da tongduna nasano pigi thawai mirela duna koi sen senadra lairabani nasani pigi thawai mirel khaknata na khoi gi laiki draba namagi thawai mirel duni asingma thawai mirel di maduna na khoi koi sen senaduna lairabani asibu kok lagi hairabati kari tawdaba mama haibiro asingmado matamdi kayam lairibagi aiga nanga thengnaribasi masi matang yamna sapsa haurabani nakoin aigi nakta lakpagi aina sukan mangamgadribani aina sulaibak sangyengadribani kandi kankrabani dako namagi pochyamdo aina bu karamna lawthoklasigi haibiro mama karam tawna phagani haibiro haibiro masibu phagi hairabadi nataina anigi makutta lairi kaino mamana haibasibu itaina anigi makutta lairi haibasibu sumdawni ibamo masibu koki masibu nantoki masibu phagi hairabadi nataina wi narai baktasu lairi aduga nakhoi anigi khuttasu lairi ado asingbudo haibirodana mamana sum koithoknaga leibiragana hena ai khoida mipaibasu henkala ilangtaknabasu heli sumna tawgadabani bimo aruba zaiga makak pangthokadabani zaiga si pangthok matamda natai naw animaki kuning thawasi kaklaga dan tawgadabani masibu na khoi ngamgadra matai manaw animaktu yengnai aduga makhoi makut kuning thawdu sine nipagina yeti kakadabani nipigina oigi kakadabani aduga zaiga duda hapna dan tawgatarabani miwoiba ikhoigi kuning thawsina thawai amagi masak oina lawnai nakhoi anigi thawai katlabani haina noroki komta tahalabani haina zaiga tawduribani aduga nakhoi ni hinghauba yagaduribani mamana hairibasibu aina hairiba wasina khoina thajadre natragna pamde hairaga suadumak toklasibamu hankhro yari wama khatanaragumsi tiamadu sawalaklam madudagi matai manaw animang nathemduna zaiga do ngasimak pangthokpiro haina hayam asum tawna numidangi misik miraw ko tadra matamda zaiga do timbagi sumanga simaktada pangthoklam mina pumna tumna hipna kraba matam matai manaw animang khaga awangada mamaido mai thariba miyoibagi asiba poloiba matamda singsangkhatna mai thabadugumna thari hairaga amaibaduna masado pre haib makai mamangduda phamni matai manaw na yeta phamalaga
ꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯕꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯊꯧꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯩꯒꯗꯨꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯑꯃ ꯏꯆꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯄꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃ ꯅꯠꯇꯦ." ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯒ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯂꯥꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯖꯩꯒꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯆꯩꯖꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯪꯛꯆꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯩꯒ ꯇꯧꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ "ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯊꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯇꯦꯝꯕꯅ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯖꯩꯒꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯖꯩꯒꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯈꯤꯛꯅ ꯖꯩꯒꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛꯄꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯄꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯌꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯣꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯁꯨꯖꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯩꯒꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯇꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯨꯅ ꯌꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯃꯃꯥ-ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯦꯠ ꯑꯄꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫